¿Quién pensaría, no? 2 horas de caminata es lo que nos separaba de estas imponentes construcciones en una de las montañas más altas de Huaral. Para ser cierto, todas estas construcciones nos dejan con muchas dudas, ¿no? Porque antiguamente también la cultura de los atavillos acostumbraban a sacrificar tanto personas como animales. Imagínense, en estos lugares encontramos pequeñas piedras que sobresalen y pues según algunos estudios es muy probable que ahí colgaban a sus sacrificios. En el Valle Alto de la provincia de Huaral se encuentran vestigios de lo que en algún momento fue una gran civilización, los atavillos. Ubicada en la cumbre de una montaña, se encuentra Añay, restos arquitectónicos que impactan por su geografía en la que fueron construidas. Hemos decidido ir a visitarla, pero toda esta historia empieza en la comunidad de Pallac. Buenos días amigos, nos encontramos en la comunidad campesino San Pedro de Pallac. Esta comunidad pertenece al distrito de los Atavillos Bajos aquí en la provincia de Huaral y todo ello se encuentra al norte del Perú. Y por el hecho de que es una comunidad campesina no quiere decir que este pueblo tenga pocas casas, porque yo aproximadamente le calculo que aquí el pueblito tiene entre 40 a 50 viviendas. Y obviamente también tiene un parque, un pequeño parque, miren, esto que vemos aquí es el pequeño parque de la comunidad campesina de Pallac. Y al lado del parque se encuentra una canchita de fútbol. Unos gallos y gallinas por aquí, tranquilo comiendo en el parque libre. Hemos visto el parque y la canchita de fútbol que se encuentra por aquí. Allá al fondo se logra ver la iglesia, que supongo yo que es una iglesia colonial, ¿no? Como en la mayoría de los pueblos. Y aquí nada más se encuentra la institución educativa José Contreras Arteaga, que a día de hoy no hay o no tiene ningún solo alumno. Y eso se debe pues obviamente a la migración de las personas que viven en las zonas rurales a la ciudad. Y prueba de ello, aquí el colegio completamente vacío, que pues no está operativo, no está funcionando el colegio. Y pues la migración no es algo que lo está viviendo aquí Pallac, sino que es una realidad de los diferentes pueblos rurales de aquí del Perú. En una de las caras de la pared del colegio podemos encontrar este mural. Ahí está, lo cual menciona que es el complejo arqueológico de Añay, que es un complejo pre-inca en donde habitaron la cultura de los atavillos. Este lugar, por lo que tengo entendido, lo utilizaban como un lugar de adoratorio a sus deidades. ¿Dónde se va, señorito? Yo estoy yendo para abajo, para la chacra, pero estoy queriendo carro. En carro. Última chacra, allá lo que se ve el río, ahí es mi chacra. Ahí tiene cultivado. ¿Qué cultiva ahí, señor? Ahí está plantación de huayco. Huayco, es el durazno. Durazno huayco. Sí. Durazno. ¿Usted no tiene animalitos? Vaca. Sí, arriba, en la altura está, pues. A la altura. Ahí sabe como hay pasto, agua, están ahí. ¿Y qué tal la lluvia, señorito? Azotó duro también por acá, ¿no? Me asustó, allá en un pueblo y él llevó, pues. En La Perla. En La Perla. ¿Saben algo? He estado conversando con un poblador de aquí de Pallac, lo cual no quiso salir ante cámara. Si se respeta, se comprende. Y me estaba comentando que una de las principales fuentes de subsistencia es aquí la agricultura y la ganadería. Pero más las personas aquí, que son alrededor de 30 a 35 personas que habitan permanentemente aquí en Pallac, se dedican al cultivo de huaicos, o sea, del durazno huayco, del melocotón, de las manzanas, de las paltas, y pues un poco menos, en menor cantidad, ya se dedican a la ganadería.
Por cierto, aquí nos encontramos a 2350 metros sobre el nivel del mar y pues es un ambiente, un clima muy cálido, no hace demasiado frío y por ahora no hace demasiado calor porque aún no logra salir el sol, siendo las 6:30 de la mañana. Y si se han dado cuenta, la gran mayoría de las calles, como lo estoy mostrando ahora, no están empedradas, están a lo natural, de tierrita, rural. Miren, bonito. Ahí está todo. Alrededor de la plaza también. Y por aquí se encuentran las viviendas, que obviamente, como la gran mayoría de los pueblos peruanos, están hechos de adobe y barro. Y así sucesivamente, miren. La de arriba también. Para allá también. Qué lindo. Eso le da un ambiente más especial, ¿no? Para nosotros. Además, Pallac también está ubicado en un valle agreste, montañoso, al igual que otros muchos pueblos más de aquí de esta zona de Huaral. Por allá al frente podemos ver otro pueblo, lo cual desconozco el nombre, y por allá también. Más arriba apenas se logra ver otro pueblito. Por aquí pasa una quebrada, lo cual, si más no me equivoco, es el río o un afluente del río Chancay. Bueno, lo que vamos a hacer ahora es tomar desayuno porque nos espera una caminata de 7 kilómetros a la zona arqueológica de Añay. Por aquí está nuestra moto. Este perrito está un poco agresivo. Y para los que se preguntan, oye Max, ¿y cómo haces para llegar a esas zonas? Yo viajo en una moto, lo cual está ahí. Si esta motito hablara, uff, qué historias nos contará, amigos. Ahora sí, barriga lleno, corazón contento. Esto es una de las calles de aquí del pueblo. Esto nos lleva al parque o a la plaza de armas. Pero nosotros vamos a tomar esta carretera, lo cual nos va a llevar unos 10 minutos cuesta arriba. Y ahí vamos a tener que caminar 1 hora a 1 hora y media para llegar a la zona arqueológica de Añay, que se encuentra más o menos aproximado en la cumbre de ese cerro atrás. Ya más o menos tienen una referencia. Ahora sí, nos vamos. Ahora sí, vamos a empezar la caminata con un rico y agotador solcito por un nuevo camino, por un nuevo lugar que desconozco por completo, pero todo esto queda recompensado con esta increíble vista de todo el valle. Mire, ¡wow! Vamos en dirección a esta montaña que vemos al frente, que parece un poco lejos, y digo parece porque aún estamos empezando la caminata y no podemos adelantarnos. Un dato no menor que se me estaba olvidando mencionarles es por qué el pueblo lleva el nombre de San Pedro de Pallac. Y pues San Pedro es en honor al patrón del pueblo, cuya festividad se celebra en el mes de junio, el 28 y 29 de junio. Pallac sí se desconoce, o por lo que he estado averiguando no me dan una respuesta definitiva, pero yo deduzco que Pallac debe ser una palabra en la lengua quechua o aymara. Y para aquellos que sepan, obviamente lo pueden poner por aquí abajo en la cajita de comentarios. Esto nos indica que vamos por un buen camino, Añay y Parcarume, por este camino. Seguimos caminando por este caminito y desde aquí ya podemos apreciar las primeras construcciones de lo que nos dejó los atavillos. En toda esta montaña se logra apreciar las primeras construcciones,
No sé si se logre ver en la cámara, pero en toda esta montaña es en donde se encuentra la fortaleza de Añay. No me vuela en la cabeza, pero lo que sí me causa es admiración. Admiración por cómo es que solían vivir esta cultura en este lugar, miren. Toda esta parte es un abismo y pues obviamente las construcciones se encuentran aquí. Una refrescadita con agua cristalina para llegar más frescos a Añay. Qué rico. ¿Quién pensaría, no? 2 horas de caminata es lo que nos separaba de estas imponentes construcciones en una de las montañas más altas de Huaral. Por lo que veo, hay cientos de construcciones, pero unas más en buen estado que otras. A primera impresión, no sé verdaderamente en qué estado lo mantienen aquí las autoridades, las personas, pero por lo que puedo observar, está un poco descuidado y pues falta trabajar, hay que trabajar mucho aquí. Entonces, vamos directo al grano, a las construcciones que se mantienen en muy buen estado, lo cual la cultura de los atavillos lo denominaban las culpis. Por ejemplo, esto que vemos aquí es una culpi de 2 a 3 pisos aproximadamente, lo cual ha sido construido en una enorme roca. Al igual que eso que vemos abajo, también está al borde del precipicio. Todo obviamente hecho a base de piedras. Hasta el techo, incluso el techo está hecho de piedras. Para poder entrar un poco más en contexto y no estar un poco perdidos, tenemos que remontarnos a los años 900 y 1400 después de Cristo, que fueron esos años en la cual la cultura de los atavillos se asentaron y habitaron en este lugar. Pero la cultura de los atavillos tiene su origen en los alrededores del lago Titicaca, con una cultura ya muy conocida, como lo es los Wari Tiahuanaco. Y en esas épocas, tras la expansión de los Wari Tiahuanaco, una gran parte de esa tribu llegaron a sentarse en las partes más altas de la Sierra de Huaral. Y un claro ejemplo de ello es aquí la ciudadela de Añay. Es una historia muy compleja, ¿no? Y pues que con el pasar de los años, aquella cultura ya en esta parte de la Sierra de Huaral se denominaron los atavillos. Como les digo, es una historia amplia, compleja, pero más o menos en forma resumida vendría a ser así como les digo. Entonces, los atavillos construían tanto como las culpis y las chulpas. Las culpis eran sus viviendas en donde ellos habitaban, pero obviamente también en el interior de las culpis enterraban o depositaban los restos óseos de sus familiares fallecidos. A diferencia de las chulpas, sí eran netamente en donde ellos depositaban los restos de sus familiares, o sea, sus restos óseos.
Y pues ahí está la diferencia. Las culpis es en donde los atavillos habitaban juntos con sus muertos, y las chulpas sí es netamente en donde se depositaban los restos óseos de las personas fallecidas. Miren esto, todas las culpis y las chulpas los construían de piedra. Además utilizaban una capa muy delgadita de barro, miren. Entonces no es solo de piedra, porque también llegaron a usar una capa delgadita de barro para unir todas las piedras. Y esto es lo que vendría a ser la entrada a una de las culpis, que por cierto en el interior es muy amplio. Incluso llega a tener ventanas por la parte de allá y así sucesivamente alrededor, ¿no? Y para arriba forma una especie de un techo cónico. De forma cónica se va para arriba la construcción. Y por aquí al frente, esto que vemos aquí es una chulpa. Es más pequeña, evidentemente, miren. Esto es una entrada de una chulpa y esto también. Y aquí deberíamos encontrar restos óseos, pero que no logro ver nada. No hay nada. Esto ya ha sido huaqueado, porque en sí, en este pequeño espacio deberían estar los restos óseos de las personas que en algún momento habitaron aquí en Añay. Y esta otra puerta, no sé, me confunde mucho porque no sé a dónde nos lleva. Ah, es otra pequeña habitación. Wow, esta vivienda es inmensa. Y aquí también una pequeña ventana, miren. Esto que vemos aquí, ahí supongo yo que depositaban alguna deidad, porque en el interior es un espacio reducido. Y esto, la entrada también, obviamente ahí lo están viendo, es reducido, es pequeño. Una toma amplia de todo vendría a ser así. Este pequeño espacio en donde probablemente depositaban alguna deidad, o no sé, alguna ofrenda. Estos dos entraditas que vienen a ser las chulpas, con pequeños espacios. Y aquí están la vivienda o las culpis, lo cual en el interior sí es un espacio amplio, muy grande. Así sean repetitivas las veces que uno lo llegue a ver por fuera, es impresionante, ¿no? Como para aquellos años estas construcciones, cómo las realizaban, miren. Y no les he mostrado por aquí, en esta parte. Vamos a ver. Ya, ok. Hace un ratito les he mostrado la otra cara, ¿no? De esta culpi y de las chulpas. Pero aquí hay otro, miren. Esto es un primer piso, por así decirlo, lo cual también tiene un ingreso. Pero lo más increíble, y no nos debería de sorprendernos, es obvio, miren la simetría de aquella puerta. Construido en la base de esta enorme roca al borde del precipicio, al igual que la otra construcción de abajo. Wow, ahí está, estamos a unos 2 metros de la puerta, y esto es la simetría con la cual está construido o fue construido. Miren, piedra, una pequeña capa de barro, y así sucesivamente toda la construcción. Pero miren esta simetría. Uff, fenomenal. Vamos a ingresar un poco con el respeto que se merecen nuestros ancestros que habitaron en este lugar. Aquí al lado izquierdo se encuentra un pequeño espacio, una pequeña habitación. Y para aquí es el espacio más amplio, más extenso. Para el fondo también hay otra puerta y otra habitación. Y para que se haga una referencia de cómo es, esto está construido de forma cónica, ¿no? Miren, la pared va así, para arriba, luego volteas así y así para la parte media. Es una forma ovalada, la cual han empleado en estas construcciones. Y pues en el interior es así, piedra, barro, pequeñas capas de barro, y así sucesivamente en todo. Hemos estado en aquella culpie de al frente,
y me he percatado de algo, que en toda esta peña que vemos ahí al frente se encuentran las viviendas que han sido construidos con mayor perfección, por así decirlo, y probablemente aquellas viviendas hayan tenido mayor relevancia en aquellas épocas. Porque miren, no sé si se logra ver ahí, abajo hay 2 más, aquí hay 2 más, alrededor de 10 a 15 culpis que están construidas con una perfección sus paredes y sus techos que impresiona a uno cuando lo ve. Pero de donde estoy señalando, desde allá para aquí hasta donde me encuentro parado, porque todo este lugar también hay construcciones y no estoy seguro si son culpis o hayan tenido otro uso. Aquí están, miren, todas estas construcciones es como si lo hubieran construido de manera apurada, rápido, porque obviamente si lo han hecho así es porque no tenía mucha importancia. Miren las paredes, a diferencia de las que hemos visto hace un rato en la parte del frente, en toda la peña. Y es así como se encuentran estas de aquí, miren. Ahí está la pared que aún se mantiene ahí, entre bien o mal. Y toda la parte media, obviamente ya no tiene techo, miren. Solo se mantienen las paredes, que ya están a punto de caerse también. Según algunos estudios, aquí el complejo de Añay fue construido básicamente como un lugar de adoración a sus deidades. Ahora mismo nos encontramos, o por aquí atrás lo pueden ver, que son puertas y muchos lo conocen como el anfiteatro, porque para la parte de arriba, no sé si se logre ver, toda esta parte es como andenes en donde uno se puede parar o sentar, ¿no? Y aquí hay una pampa amplia y aquí está todas las puertas. Y aquí en el centro, no estoy seguro si es un Intihuatana o es una huaca, una deidad para los atavillos en aquellas épocas. ¿Y cuál es la diferencia? Pues el Intihuatana era usado como un reloj solar, en donde nuestros antepasados solían mirar las épocas estacionarias para así ellos poder cosechar y cultivar sus productos agrícolas. Entonces, la huaca era utilizado como una deidad, como un ser poderoso. Verdaderamente no sé, ¿no?, si esto haya sido una Intihuatana o una huaca. Para ser cierto, todas estas construcciones nos dejan con muchas dudas, ¿no? Porque antiguamente también la cultura de los atavillos acostumbraban a sacrificar tanto personas como animales. Imagínense, en estos lugares encontramos pequeñas piedras que sobresalen y pues según algunos estudios es muy probable que ahí colgaban a sus sacrificios. Si estamos en el centro, en lo que vendría a ser una plaza ceremonial y en todos estos lugares en donde probablemente colgaban a los sacrificios, wow, estamos en el centro de un lugar muy importante para los atavillos. ¿Cuántos sacrificios se habrán realizado en aquellas épocas? A ver, vamos a ingresar. Por aquí encontramos una manguera y es probable que esto sea de algún poblador, ¿no?, que tenga alguna chacra por aquí cerca. Y aquí encontramos pequeñas hornacinas. No sé exactamente si lo hayan utilizado como hornacinas, en donde depositaban algún pago o alguna deidad. Y así sucesivamente hay muchas ventanitas, miren. Incluso en estos lugares le ponen dinero. Esto que vemos aquí es 10 céntimos. Y en muchas de ellas también encontramos coca, cigarro, dulces, que básicamente lo utilizan para hacer pago a la Pachamama, ¿no?, a la Madre Tierra, o a los ancestros que antiguamente habitaron todas estas construcciones. Y es amplio, miren. Esto termina en la parte del fondo. Y si giramos la cámara hasta allá, es un aproximado de 50 metros de largo. Me deja con muchas dudas estas construcciones tan impresionantes que tienen mucha historia. Pero la triste realidad es que son olvidados, son discriminados por las autoridades y por los grandes especialistas que deberían hacer el trabajo de estudio.
Pero ya cada uno de ustedes saquen sus propias conclusiones en todas las construcciones que hemos visto. Sin palabras. Bueno, amigos y amigas, gracias por haber llegado conmigo hasta esta parte del video. Espero hayan conocido y aprendido algo más. Y me quiero ir diciendo esto. Todas estas construcciones no nos debería de sorprender, nos debería causar admiración, porque nuestros antepasados, nuestros ancestros, eran grandes ingenieros para sus épocas. Si eres nuevo por aquí, te invito a suscribirte, a compartir el video y nos estamos viendo en unos cuantos días más en un video nuevo. Gracias.